Видза оланныд! Эфирын «Ӧнӧд» уджтас и студияын ме, Татьяна Хатанзейская. Ӧні ме кӧсъя тӧдмӧдны миян гӧсьткӧд. Талун миян студияын Алёна Терентьева. Видза олан, Алёна. Чолӧм, Таня. Но неуна шмониті, ми тырмас. Сы вӧсна мый збыль вылас студияын гӧсьтыс Татьяна Хатанзейская. Привет, Алёна. Чолӧм. Таня, тэнӧ телевизор видзӧдысьяс помнитӧны тайӧ улӧс вылас. Да, вӧлі сэтшӧмыс. Тэ нуӧдін «Ӧнӧд» уджтас, вӧчин «Ми — Ӧнйӧс» передачаяс, телевизор видзӧдысьяс тэнӧ тӧдӧны кыдз «Юрган» вылын корреспондентӧс. Да, тайӧ вӧлі зэв бур кад, коді йылысь ме ӧнӧдз зэв бура казьтыла. А сэсся тэ мунін Петербургӧ овны, сэсь шудтӧ корсьны. Телевизор видзӧдысьяс тэнӧ, гашкӧ, неуна вунӧдыштісны либӧ воштыштісны. Но, да, ӧні висьталыштан аслад интереснӧй олӧм йылысь Петербургын. Но таӧдз ме кӧсъя телевизор видзӧдысьясӧс тӧдмӧдны ӧтуввезйын выльторъясӧн. 2018-ӧд во заводитчӧм чуймӧдіс миянӧс шоныд поводдяӧн. А мый выльсӧ вӧзйисны Комиын олысьяс ӧтуввезйӧн вӧдитчысьяслы? Россия пасьтала автомобильӧн ветлысьяс чолӧмалісны Выль воӧн аслыспӧлӧс серпасъясӧн. Эз кольны бокӧ и Комиын олысьяс. Со тайӧ Усинск, выль вося коз. Тайӧ козйыс да лым чирйыс тшӧтш Усинскын. А тайӧ нин Ухта. Сэтчӧс автолюбительяс вӧчӧмаӧсь лым мортӧс. Воркутасаяс вӧчисны неыджыд видеокозин. Йӧктыг тырйи чолӧмалісны Комиын олысьясӧс Выль воӧн. Асьныс гажӧдчисны да и мукӧдӧс гажӧдісны. Кыдзи ті паныдалінныд Выль во? Гортын? Ветлінныд гӧсти? А гашкӧ, ветлінныд саридз дорӧ? А со Сергей Таёжный, ним серти нин позьӧ казявны, мужичӧй радейтӧ парма вӧр. Паныдаліс Выль во пармаӧн, гӧтырыскӧд. Та йылысь видео мужичӧй лэдзис ӧтуввезйӧ. Сергейлӧн YouTube вылын эм аслас канал, коді сідзи и шусьӧ «Таёжные приключения». Тані мужичӧй висьталӧ вӧралӧм чери кыйӧм йылысь да петкӧдлӧ, кутшӧм приключение вермас сувны пармаын. Новый год, Новый год. Эх, и серпантин. Новый год, Новый год. Майкл Джексон петіс Сыктывкарса сцена вылӧ сьӧд принц образын да сьыліс комиӧн. Со тайӧ видеоыс шылада драма театрлӧн лист бок вылысь. Выль вося каникулъяс дырйи сійӧс видзӧдіс сюрс сайӧ ӧтуввезйӧн вӧдитчысь. Кӧдзыд войвылын кӧръяс войлӧны. Помнитанныд кывбурсӧ? А кӧсъянныд видзӧдлыны кӧр стада вылӧ лэбачьяслӧн синъясӧн? Со тайӧ видеоыс Сергей Косковлӧн. Ненеч кытшса кӧръяслысь войлӧм некымын лунӧн видзӧдіс 2000 сайӧ морт. Ёртъяс, эм кӧ тіян интереснӧй видео либӧ фотояс, ыстӧй миянлы. А ми петкӧдлам найӧс эфирын. Электроннӧй адресыс тіян экран вылын. Водзӧ сёрнитам миян гӧсьткӧд. Казьтышта, студияын миян Татьяна Хатанзейская. Тань, тэ ӧні олан Санкт-Петербургын, миян страналӧн войвыв юркарын, культурнӧй юркарын. И збыль вылас, наверно, сэні олӧмыс пуӧ. Дерт, сідз, ме тӧрыт, кор самолётын пукси Сыктывкарын, кор петі самолётсьыс, медводз ме юрам локтіс, кутшӧм жӧ тані спокой. Нинӧм оз жугы, зэв лӧнь, сынӧдыс весиг сэтшӧм спокойнӧй. Тайӧ зэв ёна торъялӧ карсьыс. Некутшӧм суета тані абу. Сыктывкарын? Да. А мунан кӧ сиктӧ, сэні нӧшта на чӧв лӧнь. Да. Сылы и муна шойччыны. Да, гортӧ. Изьватӧ мунан. Тэ во нин олан Санкт-Петербургын. Сэн эм кодкӧд сёрнитны коминас? Дерт, кор ме сэтчӧ локті, эз тырмы сійӧ. То есть коми йӧзкӧд, ну, только мамакӧд, папакӧд телефон кузя, да. Но, слава богу, эм сэн миян представительство. Кор ме муні представительствоас, менӧс дзик сразу тӧдмӧдісны, сэні эм коми ансамбль «Дзоридз», ёна сэтшӧм нималана ансамбль, да. И сэні аньясыс, кодъяс сьылӧны, найӧ комиӧсь. Ме накӧд тӧдмаси, и ӧні ме накӧд тшӧтш даже сьыла. Коми йӧзыс унаӧнӧсь, и весиг ме кор журналистикасӧ быттьӧкӧ нӧ коли, кор сэтчӧ локті, гажтӧмалі, весиг думышті, гашкӧ, и сэні коми йӧз йывсьыс висьтавны. Ну, тайӧс, дерт, ме кытчӧкӧ полкаӧ эг отложит, вермас лоны, мый босьта таӧ. Ужас. Тайӧ зэв бур мӧвп. Но тэ уджалан киноиндустрияын, шуам сідз. Да, сідз артмис. Ну, дерт, кор ме карас локті, ме асьӧс сӧмын аддзи журналистикаын и тележурналистикаын. Весиг, ну, муні корсьны уджсӧ сійӧ визяс. И ме мукӧд кадӧ вот весиг шӧйӧвоши, мый ме тайӧ ыджыд карас аслым удж, аслым лӧсялана удж, ме... Он аддзы. Да, ог аддзы. Вот, ме весиг шӧйӧвоши, и вот сійӧ жӧ хорас ветлігмозыс ӧти ань шуӧ, мый тэ гортын пукалан. Ну, кадыс мунӧ, лок кӧть ветлам киноӧ снимайтчыны. Сійӧ женщинаыс менӧс корис, и ме ӧтчыдысь сыкӧд ветлі. Тайӧ вӧлі первой кино, и ме аслым сійӧ кадас восьті ещӧ ӧтик нырвизь, коді меным кӧть бы кажитчӧ. Тэ он снимайтчы, да, ме телевизор видзӧдысьяс тӧдісны. Да. А тэ уджалан агентствоын, кодъяс корсьӧны актёръясӧс. Да, да. Медводз ачым снимайтчи, а сэсся вот сюри тайӧ агентствоас, и артмӧ, мый тайӧ агентствоыс вайӧдӧ кинояс вылӧ актёръясӧс мӧд план. То есть абу главнӧй рольяс, абу второстепеннӧйяс, тайӧ актёръяс массовых сцен, рочӧн шуа, да, групповка и эпизодникъяс. Тайӧ ставыс второй план. Мыйӧн найӧ торъялӧны, актёр массовой сценаяс вылӧ вермас пырны любӧй морт. Групповка — тайӧ неуна уже ыджыдджык тэ дорад корӧмъяс, паськӧм серти, либӧ, гашкӧ, кутшӧмкӧ кужӧмъяс серти, мый тэ верман вӧчны, да, либӧ, гашкӧ, неуна колӧ ворсыштны кадрас, но и сэк тэ сюран кадрас бурджыка. И эпизодъяс. Эпизодъяс овлӧны текстӧн и тексттӧг. Вот, тайӧ либӧ профессиональнӧй актёръяс ворсӧны, либӧ непрофессиональнӧйяс, но кодлӧн бур опыт. Быдӧн, коді кӧсйӧ снимайтчыны киноын, колӧ аддзыны Татьяна Хатанзейскаяӧс и шыӧдчыны сы дорӧ. Позьӧ, да, позьӧ, да. Но тэ шуан, ачыд видлін снимайтчыны. Мый, кутшӧм сьӧлӧмкылӧмъяс морт кылӧ съёмочнӧй площадка вылын, да, кор кылӧ сэні мотор, камера или мый шуӧны? Тайӧ збыль вылас кӧ, ну, уджалӧм. Тэ кывзан режиссёрлысь командаяс, да, тэ кылан асьтӧ быттьӧ збыльысь актёр. Вот, и мукӧд режиссёр зэв бура относитчӧны, кыдз бы найӧ лыддьӧны действительно миянӧс актёръясӧн, кӧть и миян некутшӧм образование абу, да. Но митӧг тайӧ уджыс эз жӧ бы вӧв. Актёръяс массовых сцен, найӧ ёна зависитӧны главнӧй геройясысь. То есть кор ми ковмам, сэк миянтӧс корасны. Унджык кадыс, гашкӧ, мунӧ виччысьӧмӧн. Овлӧны зэв сьӧкыд съёмкаяс, кор кымынкӧ сюрс морт. Овлӧны, мый тӧлын, кӧдзыдын снимайтчан. Овлӧны, мый 12 часысь вывті уджалан. Но гонорарыс, он шу, мый уна. Йӧзыс шуӧны, мый ветлалӧны искусство ради. Тэ тайӧ вонас тӧдмасин уна сэтшӧм нималана артистъяскӧд. Кыдзи накӧд уджавсьӧ? Ну, ми, дерт, накӧд огӧ уджалӧй, ми кор вайӧдам ассьыным актёръясӧс, тшӧтш кыдз бы аддзӧдлам и найӧс медшӧр геройясӧс, тайӧ кутшӧмкӧ именитӧй актёръяс, да. И кодкӧ зэв бура миянкӧд кыдз бы вочакывсӧ сетӧ, да, кодкӧ оз матыстчы, ну, и оз тшӧкты сы дорӧ матыстчыны. И позьӧ шуны, мый да, ӧти вонас ме, ну, вель уна нин сэтшӧм актёръяс интереснӧйясыс. Мукӧдъяскӧд интереснӧ сёрнитыштны. Просто и сэки аддзан, мый найӧ сэтшӧм жӧ йӧз, сэтшӧм жӧ йӧз, нинӧмӧн оз торъявны. Кӧні медся ёна кажитчис, мый медся ёна колис сьӧлӧмӧ? Медсясӧ интереснӧ снимайтчыны историческӧй проектъясын. Сетасны костюмъяс, гримируйтасны интереснӧя, да. И сэсся нуӧдасны площадка вылӧ, и кӧні ставыс лӧсьӧдӧма сійӧ жӧ кад кузя, реквизит кузя, сійӧ интереснӧ историческӧйяс вылас. Интереснӧ видзӧдны, кыдзи быдсяма трюкъяс, кыдзи посадкаяс, усьласьӧмъяс, да, кыдзи вритыштӧны неуна зрительсӧ, да, дублёръясӧс вайӧдасны, да. И меным ещё пытшкӧссяньыс интереснӧ видзӧдны. Мый медся ёна ӧні снимайтӧны? Кутшӧм кино? Дерт, сериалъяс, историческӧй проектъяс. Санкт-Петербургын сійӧ ачыс сэтшӧм карыс, мый корӧ снимайтны мыйкӧ сэтшӧм ыджыд проектъяс, да. «Крылья империи», сэтшӧм ыджыд проект, коді петіс Первой канал вылын. Ӧні неважӧн, колян воас помалісны «Матильда» вылын, миян снимайтчылісны зэв унаӧн. Но и дерт, ми ог сӧмын кинояс, ог сӧмын сериал да фильмъяс вылын, но и дерт и рекламаӧн занимайтчам, клипъясӧн, музыкальнӧй клипъясӧн, уна торъяс. Ну и тэ шуин, неважӧн снимайтӧма сэтшӧм интереснӧй мортӧс, кыдзи Шнур. Да, сійӧ зэв аслыспӧлӧс морт. Но мыйӧн меным кажитчис, мый сійӧ абу ышмӧдӧма. Сійӧ асьсӧ петкӧдліс, мый мекӧд оз ков церемонитчыны. Сійӧ асьсӧ нуӧдіс, быттьӧкӧ нӧ ачыс режиссёр площадка вылын. Сійӧ ачыс, давайте ӧдйӧджык, ӧдйӧджык снимайтам. Сійӧ мен ещё ёна кажитчис, мый вот кор тадзи дубльяссӧ видзӧдӧны режиссёръясыс, актёръясыслӧн быттьӧкӧ неуна усьӧ ловныс, да, найӧ мудзӧны сэсся, да. А Сергей Шнуров, мыйӧн мен кажитчис, мый сійӧ асьсӧ этадз хоп-хоп, прям кыпӧдіс, ачыс мыйкӧсӧ, энергиясӧ кутіс. Снимайтісны магазинын, реклама тайӧ вӧлі, но сійӧ ёна матькысьысь морт, да, и рекламасӧ быттьӧкӧ нӧ сы вылӧ жӧ вӧчисны, да. И магазинті кор йӧзыс пырӧны, а сэні кодкӧ матькульӧ, сначала ставӧн, мый да, мый нӧ тайӧ татшӧмыс магазинын, этадз мый карны, но кор аддзӧны, мый сэні Сергей Шнуров, сэсся юалӧмъясыс кытчӧкӧ вошӧны. Вот, ну и сійӧ зэв бура йӧзыскӧд тоже уджалӧ, то есть быттьӧкӧ нӧ весиг сы дорӧ вӧліны охранникъясыс сувтӧдӧмаӧсь, но сійӧ петкӧдліс, мый сылы найӧ оз ковны. Йӧзыс сыкӧд кокньыда фотографируйтчисны, сёрнитісны сыкӧд, сійӧ и ачыс вӧлі как бы не против. Тэ асьтӧ аддзан, гашкӧ, актёрӧн, гашкӧ, тайӧ туйӧд мунны, либӧ тайӧ киноиндустрияас йитан ассьыд олӧмтӧ? Дерт, первойысьсӧ, кор ме сэтчӧ сюри, кор первойысьсӧ заводиті снимайтчыны, кутшӧмкӧ юрӧ мӧвп локтіс, да, гашкӧ, вот, позьӧ и кытчӧкӧ вылӧджык кайны, да. Но кад серти ме гӧгӧрвои, мый меным кыдзкӧ съёмочнӧй группасяньыс, вот сійӧ висьсяньыс интереснӧйджык. Камера саяс. Да. Гашкӧ, ме бы асьӧс видзлі киноиндустрияын, гашкӧ, кутшӧмкӧ режиссураын, вот. Ну, съёмочнӧй площадкаын, кыдз бы группаын, ме бы кӧсйи жӧ бы пробуйтны асьӧс, да, да. Но и мыйкӧ, наверно, эм матыслуныс неуна журналистлӧн уджкӧд. Мыйсянь тэ и заводитін. Да, да. То есть ме ог шу, мый кутшӧмкӧ найӧс сравнивайтны, да, но висьтала, кор ме шӧйӧвоши, мый ме сэсся нинӧм аслым ог аддзы, рад, мый аддзысис ещӧ ӧтик сэтшӧм нырвизь, коді меным кажитчӧ. Зэв бур. Аттьӧ, Таня, мый аддзин кад и пыравлін миян студияӧ, мый он вунӧд коми кывсӧ, он вунӧд Коми мутӧ, ассьыд Изьва сиктӧ. Ог. Ме тӧда, мый тэнад кӧ эм позянлун, тэ пырысь-пыр жӧ, да, и лэбан. Билет и лэба гортӧ, да, да. Ну, менам тані сьӧлӧмӧ олӧ, и кыдз шуласны, кӧть и во колис, и, ну, юасьӧны, кыдзи тэ коми кывсӧ он вунӧд, да, тайӧ менам вирам, сійӧс некор нин он кыскы. Но овлӧ быдсяма. Та йылысь тӧдам. Выль воӧн! Тіянӧс тоже. И став бурсӧ, медым тэнад ыджыд кӧсйӧмъясыд пӧрисны олӧмӧ. Аттьӧ. Но а телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта: талун миян студияын вӧлі зэв мича, водзмӧстчысь морт Татьяна Хатанзейская. Став бурсӧ!